Tes, halo, satu. Hamu amanami, inanami, ruas ni hurianta, songon i ma nang angka dongannami na ro tu bagas joro ni Tuhanta on. Tingki on laho pelantikan fungsionaris ni HKBP Pasar Minggu ma. Laos sekalian pelantikan panitia ekumene eksklusif Distrik 8 DKI Jakarta. Masuk ma nasida na niuluhon ni pimpinan ni hurianta, amanta Praeses Distrik 8, songon i ma nang amang inang pandita dohot parhalado ni hurianta nang panitia. Alani amang inang, jongjong ma hita saluhutna. Horas, sundul ma hita saluhutna, amang inang, pinasahat ma tu amang pandita saor Sirait. Tapahohom ma, naeng bongotanta ma parsaoranta marhite parmingguonta sadari on. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Asi ma roham di ahu ale Jahowa, ai targogot do ahu, maras do rohangku dohot dagingku. Alai anggo ahu, tu Ho do ahu marhaporusan ale Jahowa, ningku do, Ho do Debatangku. Marguru tu tanganmu do angka parsorionki, sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku, dohot sian angka na mangalotongi ahu. Ale Jahowa, sai unang paurak ahu, ai Ho do na hujou, sai palua ma ahu marhitehite hatigoranmu. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung di sude jolma. Ndang diolani Ho Anakmu na sasada i, dilehon Ho do Ibana humongkop hami mamorsan dosanami, sahat tu hau na pinarsilang i. Sai patogu ma rohanami, asa unang ganggu rohanami mangkaporseai hasesaan ni dosanami, asa unang mandele hami ala ni dosanami, alai asa pos situtu rohanami di asi ni roham na godang i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Anak haholongan ni rohami. Amen. Ditogu Tuhan Jesus, i do na mangapuli ahu di Tangihon hamu ma patik ni Debata na tarsurat di Psalmen 68 ayat 5. Endehon hamu ma Debata, puji hamu ma goarna i. Palendes hamu ma dalan di Ibana na marhureta di halongonan. Jahowa do goarna, jala marolopolop ma hamu di jolona. Disi do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon patikna i. Sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Soara ni Tondi ni Tuhanta i, jotjot dilaosi di tulangho i. Sai tanda jeamu paoba roha, dapoton Tuhanmu Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on ro tu jolo ni habangsa parasianMu, manopoti jala manganggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsahi hami Ho marhitehite pingkiran, dohot hata, dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami, nang dongannami, ndang doshon dirinami hubahen hami. Dibahen i, tama do rimasanMu jala uhumanMu hami tu hamatean saleleng ni lelengna. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni rohaM na godang i, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni rohaM, Sipangolu hami, dohot ala ni goarMu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma rohaM di hami, halak na dangol on. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ai ndang adong imbar ni i, saluhut do pardosa jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata. Alai angka na gabe pintor, binahen ni basabasa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhitehite Kristus Jesus i, na pajongjong ni Debata bahen habangsa parasian, marhitehite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Ro ma tu Jesus, ro ma tibu, bege hatana, jangkon burju. Na ro do Jesus pangolu ho, asal porsea ho. Mansai las rohanta i muse, molo ias sian dosa be, sai ro ma hita tu surgo i, laos sonang ma disi. Epistel di minggunta sadari on tarsurat di Psalmen 72 ayat 1 sahat ro di ayat 11. Tajaha ma marsingkat sorin. Sian si Salomo. Ale Debata, sai pasahat ma angka panguhummu tu raja i, jala hatigoranmu tu anak ni raja i. Asa diuhum bangsom marhitehite hatigoran, jala maruli uhum angka na dangolmu. Asa marparbuehon hadameon angka dolok di bangso i, jala maruli hatigoran angka robean. Sai patingkosonna do uhum tu angka na dangol di bangso i, tumpahanna do angka anak ni na pogos, jala rapuhanna do sibahen gogo. Sai Ho ma dihabiari halak saleleng adong mataniari, jala saleleng tarida bulan marsundut-sundut. Sai tuat ma Ibana songon pangonai di udan tu padang na siap i, songon udan lele na mamongoli tano. Martunasi ma di angka arina i partigor i, jala manimbukbuk hadameon ro di na so adong be bulan. Jadi Ibana ma mangarajai sian laut sahat tu laut, jala sian batang aek i sahat ro di angka ujung ni tano on. Ingkon marsomba di jolona angka pangisi ni halongonan, jala dilatan ni angka musuna orbuk. Boanon ni angka raja sian Tarsis dohot angka pulo ma sisombasomba, angka raja sian Seba dohot Etiopia manaruhon sihonohon. Jala sombaon ni sude raja ibana, luhut do angka parbegu mangoloi ibana. Disi do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting ni hurianta. Tingting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Goar ni minggunta, Palmarum, 24 Maret 2024. Topik Minggu: Ida ma, na ro ma Rajami manopot Ho. 1. jadwal partangiangan Pasion, Jumat Agung, dan Paskah 2024. Pasion parjolo, i ma di ari Senin, 25 Maret 2024, masuk pukul 19 WIB, bahasa Batak. Pasion paduahon, Selasa, 26 Maret 2024, masuk pukul 19 WIB, berbahasa Batak. Pasion patoluhon, Rabu, 27 Maret 2024, masuk pukul 19 WIB, berbahasa Batak. Jumat Agung ditorushon dohot perjamuan kudus. I ma tanggal ari Jumat, 29 Maret 2024, parjolo sekolah minggu, masuk pukul 6 WIB. Ibadah minggu, ibadah perjamuan kudus khusus, masuk pukul 6, berbahasa Indonesia, pukul 10 WIB, berbahasa Batak, pukul 18 WIB, berbahasa Indonesia. Marulahon na hohom, i ma ari Jumat, 29 Maret 2024, masuk pukul 14 WIB. Paskah parjolo, Minggu, 31 Maret 2024, jam 4, ibadah Paskah subuh manang buah-buah ijuk. Dohot mengadakan anak sekolah minggu berbahasa Indonesia. Pukul 7 WIB berbahasa Indonesia, pukul 10 WIB berbahasa Batak, pukul 10 WIB berbahasa Indonesia. Paskah paduahon, i ma di ari Senin, tanggal 1 April 2024, masuk pukul 19 WIB berbahasa Batak. Paduahon, pelantikan fungsionaris HKBP Pasar Minggu. 2.1, pelantikan fungsionaris parartaon, dewan-dewan dan seksi-seksi nang dipatupa di ari Minggu sadari on, tanggal 24 Maret 2024, di parmingguon pukul 10 WIB. 2.2, serah terima sian pengurus lama tu pengurus na baru nang dipatupa di ari Kamis tanggal 28 Maret 2024, pukul 18 WIB, maringanan di ruang serbaguna. Tolu, pelantikan panitia Tahun Oikumene Inklusif Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2024. Nang dipatupa di ari Minggu sadari on, tanggal 24 Maret 2024, di parmingguon pukul 10 WIB. Opat, pandidion na badia khusus. Patupaon do di hurianta pandidion na badia tu sada halak ianakhon ni hurianta di ari Minggu tanggal 31 Maret 2024 di parmingguon pukul 7 WIB. Pesta Gotilon. Di bagasan sadari on Minggu tanggal 24 Maret 2024, pungkaon ni hurianta marhite panitia padalanhon amplop tu ruas di tingki parmingguon dohot ari besar. I ma na laho mangalului dana pesta Gotilon ni hurianta taon 2024 on, jala bahenon do laporan di penerimaan on di tingting di setiap minggu. Onom, penahbisan calon sintua. Penahbisan tu opat calon sintua naeng dipatupa di ari Minggu tanggal 7 April 2024 di parmingguon pukul 10 WIB. Dewan-dewan. Dewan Koinonia. 7.1.1, keluarga muda. partangiangan keluarga muda naung dipatupa i ma hari Sabtu, tanggal 6 April 2024, masuk pukul 17 WIB sampai dengan selesai. Pinangido tu sude keluarga muda asa ro mandohoti partangiangan i, tintingon ma na gabe undangan. 7.2.2. Dewan Marturia. Seksi Sending. Seksi Sending patupahon partangiangan sending di ari Minggu tanggal 30 Maret 2024, masuk pukul 19 WIB, dipangido tu pedagang, pekerja terminal, kaum marginal dohot ruas na tarjou mangobasi sending asa ro di acara i. Partangiangan i dipatupa di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu, tintingon ma na gabe undangan. 8. Ruas na pinda. Di ari Minggu sadari on, 24 Maret 2024, nunga pinda. I ma keluarga Junan Herianto Dolok Saribu, inanta MZ Balige boru Simatupang, dohot dua dakdanak. Alamat, Jalan Kebagusan 1, nomor 11, Kebagusan, wilayah 11, pinda tu HKBP Maranatha Rawalumbu. 9. Ruas na monding. Na di ari Kamis, 21 Maret 2024, nunga jumolo monding amanta Doktor Freddy Soekarno Daud Hutasoit Mars, umur 66 taon, na hinabaluon ni inanta Triana Rohati boru Hutagalung BA, alamat Jalan Teratai 6, Blok E8, Tanjung Barat Indah, masuk wilayah 2. Tatangiangkon ma asa tibu tarapul keluarga na marsitaonon i. Tingting na so jinahon dohot parhepengon ni hurianta, boi ma tajaha di tingting naung taparade di hurianta. Songon i ma tingting di hita di bagasan saminggu on. Mauliate. Tapasahat ma peleanta, 1A dohot 1B, huhut ma hita marende. O Tuhan Jesus, Raja ni sudena, Doshon halino do sude na uli, martimbangkon Jesus i. Ndang haholongan nasa na denggan, sobokhon Tuhan Jesus i. Jesus Tuhanku, Ho ma di rohangku, asa dung anggiat tongtong mangolu nang pe laho mate, sai Ho na buna dirikon. O Tuhan Jesus, Raja ni sudena, tung sian Ama i. Alonganku, sisombaonku, sasada Ho do Tuhanki. Tombak denggan do, Ama pe denggan do, na matarai. Jesus dumenggan, Jesus dumodang, sibaen las ni rohanta i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita amang dohot inang. Tajalo ma hata ni Debata di Minggu Palmarum di ari sadari on, sian Mateus 21 ayat 1 sahat tu ayat 11. Hujaha ma di hita, songon on pandokna. Dung i laho mandapothon huta Jerusalem, sahat ma nasida tu sosor Betpage, mardonokkon Dolok Jetun. Sian i ma disuru Jesus siseanna dua halak. Ninna ma, laho ma hamu tu sosor na di jolomuna an. Mamintor jumpang hamu ma disi tambat halude sada, rap dohot anakna. Harhari jala togu hamu ma i tu ahu. Jadi molo tung adong na mandok hatana tu hamu, alusi hamu ma, na ringkot do i di Tuhan i, dung i pintor loasonna ma. Alai masa pe sisongon i, asa jumpang na hinatahon ni panurirang i. Paboa hamu ma tu boru Sion, ida ma, na ro ma rajami manopot ho, na lambok do rohana, halude do hundulanna dohot anak ni halude boban. Dung i laho ma angka sisean i patupahon na nidokkon ni Jesus tu nasida. Diboan nasida ma halude i, dohot anakna, diampehon ma ulos nasida tu ginjangna, laos dipahundul ma Jesus tu atasna. Deba sian natorop i pahembangkon ulos nasida tu dalan i, na deba nari manallihi angka ranting ni hau, jadi dipanserakhon tusi. Alai sude natorop i angka na di jolona nang na mangihut sian pudi pe mangolopolophon: Hosianna di Anak ni Raja Daud, pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Tuhan i, Hosianna ma di ginjang. Jadi di na bongot i Ibana tu huta Jerusalem, gaor ma na sahuta i, angka ninna ma: Ise do halak i? Jadi dipandok natorop i ma: Jesus panurirang i do i, na sian huta Nasaret na di luat Galilea. I ma sahatna. Amang dohot inang, parjolo las ma rohanta di ari on, ala di bagasan parmingguonta sadari on tasaksihon dua peristiwa penting. Na parjolo, pelantikan ni angka fungsionaris ni huria on na mangula mamungka sian taon on sahat tu 4 taon tu jolo. Hupikir marhite proses na mansai ganjang jala penuh dinamika, nunga dipatupa pamiliton tusi. Jala las ma rohanta, di bagasan tangiang hita asa mangula nasida domu tu panjouon ni huria marhite angka ulaon sihobasan nasida. Laos di ari sadari on, lantihon ma, lantihon ni hurianta marhite hami, panitia Tahun Oikumene Inklusif, songon naung tinotophon ni hurianta di taon on, gabe orientasi panghobasion ni huria saleleng taon 2024 on. Tutu sian partingkian nunga tung tarlambat ala di ujung ni bulan 3 nama on. Alai saleleng on fokus jo hita manangiangkon, manopang angka donganta na dohot calon anggota legislatif, pemilihan presiden, tusi ma hita fokus martangiang jo. Dung sae pe i, pintor taula ma ulaonta on. Alai pos situtu roha, nang pe lumambat, alai nasida nang pe so dilantik dope, nunga piga-piga hali marrapot, nang pe so dilantik dope. Na bodari pe marrapot dope hami marhite media Zoom. Songon i ma semangat nasida. Semangat i ndang terlepas sian angka pangalamanta marhobas di huria on, di distrik on, piga-piga taon na salpu, mamungka sian tahun pemberdayaan, tahun kesehatian, tahun profesionalisme dalam penatalayanan, jala taon on tahun oikumene inklusif. Angka ketua-ketua ni tahun orientasi i, rade ma muse nasida di kepanitiaan marhite gabe penasehat-penasehat, ro do nuaeng nasida dison, na tolu ketua i. Luar biasa do panghobasion nasida, gabe semangat di hita, molo songon i parsitutuon nasida manghobasi na tolu orientasi i, tontu di bagasan taon on pe pos situtu rohanta sude mardalan dohot denggan. Adong dua hupikir na sumurung las ni rohana di bagasan sadari on. Parjolo marga Situmorang, alai sebut nangkin di endenta i, Jesus tumiur, Jesus tumorang. Alai ndang na marga Situmorang Tuhan Jesus. Na paduahon laos digoari nangkin panditanta Sobokhon, ninna panikan digoari tong pandita Sobok. Las ma roha nasida. Alai dos do arganta sude di adopan ni Debata, nang pe holan na dua i digoari di endenta sadari on. Amang dohot inang, Minggu Palmarum on pataruhon hita tu partinaonan ni Tuhan Jesus di hau pinorsilang, ala mangihuthon urutan ni pardalanan ni Tuhan Jesus mamungka sian na dipatorang di turpuk jamita on, na naeng bongot Ibana tu Jerusalem, pintor ihutna ma angka rangkaian-rangkaian na niadopanna sahat tu na tarsilang di dolok Golgata. Ala di ari Rabu, Kamis, pintor disi nama na tartangkup Ibana, dung i diboan tu jolo ni si Pilatus, dohot mangihut ma tu porlak Getsemane, sahat ma tu na tarpajal Ibana di hau pinorsilang. Jadi peristiwa na dipaboa marhite barita na uli di ari sadari on sangat-sangat berperan bagaimana itu menghantarkan kita. Sesungguhnya Yesus itu menerima penderitaan itu dengan kesadaran penuh. Baen hamu ma jo. Nga iboto, molo sahat annon ibana tu Jerusalem, pasti do ditangkup, ditali, disiksa, dan disalibkan. Dia sudah tahu betul itu. Alai disengaja do, laho do ibana tusi. Tu huta na ingkon disi ibana tertangkup, disiksa, dan disalibkan. Bukankah seharusnya molo nga taboto hamatean disan, gabe tusan hita laho? Dan itu yang dilakukan oleh Yunus. Dijou do ibana asa laho tu Ninive, tu sabola siamun, alai menghindar do ibana laho tu hambirang. Dan Yunus ini juga sungguh sangat luar biasa pamingkirionna na baen ibana sungguh iri hati. Alai didok ibana rohana, molo laho annon tu Ninive, hujamitahon disi hamubaon ni roha, muba ma nasida, pintor asi ma roha ni Tuhan, dipalua ma nasida muse. Jadi dia sadar, kalau dia berkhotbah di Ninive, orang Ninive itu akan bertobat dan diselamatkan oleh Tuhan. Dia tahu betul itu, maka dia tidak pergi. Tapi lihatlah Yesus, ketika dia tahu betul bahwa di Jerusalem itu nanti dia akan ditangkap dan dibunuh, dia bukan menghindar. Justru dengan kesadaran penuh, dengan pengetahuan yang pasti bahwa di sana dia akan mengalami derita, dia pergi juga ke sana. Dia tidak menghindari masalah. Dia tidak menghindari penderitaan. Dia tidak menghindari persoalan. Ini juga menjadi pengajaran penting bagi kita, Amang Inang. Molo dilehon tu hita sada ulaon, tanggung jawab, bahkan ketika pekerjaan tugas itu mengandung resiko yang berat, lihatlah, Yesus bukan menghindari Yerusalem. Justru ibana sandiri mandapothon huta Jerusalem, asa sahat tu ibana hamatean i, asa sahat tu ibana penderitaan i, asa sahat tu ibana semua siksaan yang diderakan kepadanya. Dia tidak menghindar. Boi ma nian tiruonta on, dilehon tu hita tanggung jawab na mansai balga, bukan menghindar. Kalau kita sudah tahu di situ banyak masalah, banyak persoalan, banyak sekali pekerjaan yang akan kita kerjakan, kita tidak menghindar. Justru tadapothon persoalan i, tadapothon ulaon i, na mansai dokdok, na mansai borat, yang penuh resiko dan tanggung jawab. Tuhan menghampiri Yerusalem. Saya pikir ini juga sangat relevan untuk kita, utamanya angka amang inang yang dilantik nanti menjadi fungsionaris ni hurianta on. Na di bagasanna banyak sekali dinamika dan tanggung jawab yang besar. Beha do para fungsionaris huria, ketika ada persoalan, ada masalah, bukan lari dari tanggung jawab, tetapi justru melakukan pekerjaannya dalam penuh tanggung jawab, sekalipun itu mengandung resiko dan mengandung penderitaan dan persoalan yang berat. Ndang otik nuaeng bilangan ni huria yang ketika akan memilih para fungsionaris, bahkan ketua ni seksi-seksi, bukan hanya parompuan, banyak sekali perdebatan. Lobi-lobi sian na milih calon anggota legislatif. Tapi kita pahami itu sebagai semangat untuk ikut melayani. Tusi ma tabuat pingkiranta te, naeng marsigulut sude mangulahon na denggan. Sehingga songon i ma sengit ni dinamika ni pemilihan ni angka dewan-dewan dan seksi-seksi on. Maka amang inang, ketika kita menerima tanggung jawab itu sekarang, ulaon i saonari, beha ma hita mempertanggungjawabkannya. Penuh dedikasi, penuh pengabdian, sekalipun di dalamnya banyak sekali resiko yang akan kita hadapi. Molo amanta sekjen berulang-ulang do mandok songon on tu panitia ma on. Adong do opat jenis panitia on, sian nasida do. Adong do panitia on na bekerja keras dengan sungguh-sungguh, loja situtu, ninna nasida. Adong do panitia on na holan loja buti, ndang apala loja situtu, loja otik, tarsongon i ma. Adong do panitia on na so loja, asal ma tarpillit rupani, ai isi be, asal goarna isi kan begitu. Alai dung muse do na paopathon panitia on na holan palojalojaon, ninna nasida. Memang tidak ada kerjanya di situ. Holan mambahen sipingkiran, holan patubuhon persoalan, holan mambahen kritik yang tidak ada manfaatnya bagi komunitas kepanitiaan. Songon i ma di panitianta, ini jumlahnya cukup besar, sangat besar. Molo songon i na hadir nuaeng mendaftar hadir sampai dengan 67 orang, di samping banyak sekali yang belum bisa hadir di pelantikan on ala ni angka ulaon nasida, panitia ini cukup besar jumlahnya. Molo sude do nasida panitianta on, sude marsiadu jala loja situtu, saya pikir sebesar apa pun tugas dan tanggung jawab ni panitia on annon, itu akan terasa ringan mereka kerjakan. Karena mereka semua benar-benar mau mengabdikan diri melalui kepanitiaan on, ingin mambahen na denggan, olo loja situtu, jala aha pe na diputuskan bersama, dikerjakan secara bersama-sama. Pengalaman saya selama 3 tahun dan ini tahun keempat, di sude panitia na dibentuk di distrik kita ini cukup menunjukkan dedikasinya patuduhon angka parsitutuon laho mangula angka ulaonna. Amang dan inang, sahat ma rombongan Tuhan Jesus tu huta Betfage. Betfage ndang apala sadia dao na be sahat nama tu Jerusalem. Kemudian asa tergohi na nidok ni panurirang. Yesus datang mengendarai seekor keledai. Nga isurirangkon hian i di padan na robi marhite Sakaria. Dung i isuru Tuhan Jesus ma dua halak siseanna. Laho ma hamu tu sosor na di jolo an. Adong ma annon disi tambat halode dohot anakna. Dung i harhari hamu ma halode i, buat hamu ma tuson. Molo isungkun nampuna halode i, memang ndang ipaboa ise nampuna halode i, molo isungkun annon, boasa botoonmuna i, dok hamu ma, na ringkot do i di Tuhan i. Tuhan memerlukannya. Holan i adong otik perbedaan terjemahan. Molo didok dison di ayat 3. Jadi molo tung adong na mandok hatana tu hamu, alusi hamu ma, na ringkot do i di Tuhan i, dung i pintor loasonna ma. Di hata Indonesia kalimat terakhir, dung i pintor loasonna ma, ndang inna. Coba amang inang cek di bahasa Indonesia. Didok disi, dan segera akan dikembalikan. Jadi sebentar Tuhan mau pakai, Tuhan memerlukan, dan segera akan mengembalikannya. Jadi Tuhan hanya mau pinjam sebentar keledainya. Laho ma nasida tusi, diulahon ma na songon i, diboan ma halode i. Amang dan inang, godang do parsiajaran na arga sian peristiwa sasintongna. Na parjolo, sisean i tidak ragu akan perintah Tuhan Yesus. Laho hamu tu sosor na di jolo an. Mereka segera melakukannya. Walaupun itu mengundang banyak pertanyaan. Laho hami tusi, boha ma annon i ate. Tapi sudah dibekali. Didokkon laho ma hamu tu sosor na di jolo an, adong do disi tambat halode, harhari hamu ma, buat hamu ma tu on. Dan sisean na dua i melakukannya dengan penuh keyakinan, dengan penuh percaya, tanpa berpikir, tanpa bertanya, tanpa ragu, mereka melakukannya. Songon i do Tuhanta i molo marsuru hita, Tuhan tidak hanya menyuruh, tapi kita dibekali. Tuhan yang menyediakan. Molo ipinjam sian hita, molo Tuhan i, Tuhan memerlukannya, mau pakai dulu. Tuhan sudah sediakan. Alani do molo dipangido sian hita sesuatu yang dibutuhkan oleh Tuhan melalui gereja kita, tontu ndang na so adong i dipangido Tuhan. Yang sudah Tuhan sediakan itulah yang Tuhan mau pakai. Tuhan pinjam sebentar. Tuhan pinjam sebentar. Masa kita nggak mau? Sian Tuhan i do hita jalo. Tuhan mau pinjam sebentar. Dipinjam, disali. Molo bahasa Amsal itu Poda 19, 17. Ison ma na nidok ni hata Batak, asing asar ni lali, asing asar ni leang-leang. Asing do na sinali, asing do na nilean. Marsali, maminjam Tuhan i tu hita. Wah, ini luar biasa sekali. Ai molo sanga hita papinjam dongan, molo berhasil ibana i tor tadok, hasea pe i, na hea do hupasali. Kan begitu. Sukses pe bisnis ni, dia pernah minjam ke saya. Kan begitu. Ini bayangkan amang inang, Tuhan maminjam, marsali. Tentunya, kalau Tuhan memerlukan, didok ibana do, segera akan dikembalikan. Segera akan dikembalikan. Kalau Tuhan marsali, lalu bagaimana Tuhan mengembalikannya? Tuhan tidak pernah kembalikan sejumlah yang pernah dia pinjam. Berarti melimpah-limpah dia kembalikan. Didok ma di Poda 19:17. Na pasali Jahowa do manang ise na mardenggan basa tu na pogos. Jala ibana sandiri mamaloshon na sinalina i tu ibana. Siapa yang memiutangi, siapa yang bermurah hati kepada orang miskin adalah memiutangi Tuhan, dan Dia akan mengembalikannya kepadanya. Banggalah amang inang kalau pernah memiutangi Tuhan. Bangga ma hamu molo boi pasali hamu Jahowa. Berbuat baiklah kepada orang miskin. Engkau sedang memiutangi Tuhan. Marsali Tuhan i tu hamu molo mardenggan basa hamu tu na pogos. Dan ini yang dikatakan, harhari boan hamu tuson, gira do i paulahonna. Gira, segera akan dikembalikan. Tuhan akan mengembalikan. Nuaeng aha ma na boi tapelehon amang inang untuk kita pinjamkan ke Tuhan? Godang na boi tapelehon yang sudah Dia anugerahkan kepada kita. Dilehon do tu hita gogo, pikiran, materi, banyak sekali yang boleh kita pinjamkan ke Tuhan. Perlu di Tuhan i. Tuhan memerlukannya. Dengan senang hatilah pinjamkan amang inang, dan Dia akan mengembalikan dengan segera. Paulahonna do i jalo, tidak berlama-lama. Jalo do i paulahonna. Dan kalau Tuhan sudah mengembalikan, pasti Dia tidak kembalikan sejumlah yang kita pinjamkan. Paulahonna ma i marlopit-lopit haliganda, lobi sian na tapasali i. Demikianlah keyakinan para murid itu, diboan ma i tu nasida, dipahundul ma Jesus tu atasna, mardalan ma nasida tu huta Jerusalem. Di huta Jerusalem sudah banyak na sahuta i gaor ninna, sangat ramai menyambut kedatangan Tuhan Yesus, dan mereka menyerukan, "Hosana, Hosianna," di angka parhataan na asing, "Hosianna, Hosana, di Anak ni Raja Daud, pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Tuhan i, Hosianna ma di ginjang." Mereka menyambut Yesus sebagai raja yang dinubuatkan oleh para nabi dalam Perjanjian Lama, dan mereka meyakini inilah raja yang membebaskan mereka dari semua perbudakan, utamanya perbudakan pemerintahan Romawi pada waktu itu. Harapan mereka adalah Yesus akan membebaskan mereka secara politis. I do iantusi nasida. Gabe gorahon nasida ma, "Hosianna di Anak ni Raja Daud." Mereka ingin kekuasaan Daud kembali. Mereka ingin tahta Daud kembali yang berkuasa memimpin mereka. I do diutuhutuh nasida. Tahta Daud akan kembali. Pemerintahan Daud akan kembali. I do na lohot diutuhutuh nasida. Maka jangan heran kalau nanti pada hari Jumat mereka serukan kembali, "Salibkan dia. Parsilangkon ma ibana." Hari ini mereka menyerukan, "Hosianna di Anak ni Raja Daud." Mereka kecewa, bukan seperti yang diharapkan. Ndang songon na rohana i. Yesus itu menurut mereka adalah raja politis. Dos songon angka raja ni portibi on. Dos songon angka raja panggomgomi na i portibi on. Itu yang ada di otak mereka. Dan itu yang mereka harapkan. Alani do, di na gaor songon i na sahuta i, godang ma manungkun, na ise i, siapa itu? Lalu para murid dan orang-orang percaya menjawab, "Jesus, panurirang i do i, na sian huta Nasaret di luat Galilea." Amang dan inang na hinaholongan, tontu hombar tu topik ni minggunta di ari sadari on, Jesus Rajanta ro Ibana manopot hita, bukan saja manopot hamateanna, tapi Dia juga menghampiri kita. Biasanya yang datang adalah rakyat menyembah raja. Rakyat menghampiri raja. Umat menyembah raja. Umat datang menghampiri raja. Alai anggo Tuhanta songon rajanta, bukan Dia yang menunggu. Dia yang datang menghampiri kita. Jala i do topik ni minggunta di Minggu Palmarum on. Rajanta, Jesus Raja ro manopot hita. Tuhan menghampiri kita. Alani do, bagaimana kita sebagai umat Tuhan, sebagai orang percaya, mangungkap di Ibana dalan supaya Dia boleh masuk ke dalam hidup kita, masuk ke dalam persoalan-persoalan kita, masuk ke dalam pergumulan-pergumulan kita. Ro Ibana naeng paluahon hita, ingin melepaskan kita. Tinggal sekarang bagaimana kita menyambut Dia sebagai Raja datang masuk ke dalam kehidupan kita sehari-hari. Amang dohot inang, salinari di minggu sadari on, di Minggu Palmarum on, kita akan menyambut hari kematiannya, penyalibannya pada hari Jumat, dan itu akan diisi dengan minggu atau partangiangan-partangiangan pasion, songon na tabege nangkin di tingting, mamungka sian marsogot, Selasa sahat tu ari Kamis, dung i di ari Jumat ingotonta ma ari hamamatena, apa yang dia alami di Yerusalem itu, yang sudah dia tahu betul yang akan dia alami, yang dia derita, tapi dengan kesadaran penuh dia menerimanya. Dijalo Ibana do i. Ndang na neang sitaonon i. Penderitaan itu bukan penderitaan biasa-biasa. Bahkan kalau kita membaca seluruhnya, sahat tu bindu 26 annon, naeng sahat nama sitaonon i tu Ibana. Iboto Ibana do na dokdok situtu do sitaonon i. Dia bukan tidak tahu itu penderitaan ringan. Dia tahu betul. Buktinya dia tahu, didok Ibana ma tu angka siseanna di bindu 26. Di na naeng martangiang Ibana di porlak Getsemane. Dokdok hian hulala. Bonsa hian rohangku. Hira na naeng mate nama hulala. Dia merasa sepertinya mau mati. Itu pada Matius 26 kita baca nanti. Seperti mau mati. Maka ketika dia berdoa, dia berpeluh. Martangiang huhut hodokan. Dan peluhnya seperti darah. Keringat darah, berpeluh darah. Molo hupikir secara logikanya, bisa juga masuk akal. Dia berkeringat darah. Dia tahu dia akan menerima penderitaan yang berat, penderitaan yang sangat pahit. Didok Ibana, bonsa hian rohangku, hira naeng mate hulala. Bukankah itu pertanda orang yang sudah stres? Saking stresnya dia tahu akan menerima siksaan itu, bisa saja pembuluh-pembuluh darahnya pecah. Pembuluh-pembuluh darahnya pecah, lalu keluarlah itu melalui keringat. Alai asumsiku ma jo i, bisa saja, amang inang. Naeng dohononku disi, penderitaan yang dia akan terima itu, dia tahu, dia sadar. Iboto Ibana do songon dia borat ni sitaononna. Maka menyadari itu dia pernah berpikir, ketika di Taman Getsemane itu, didok Ibana ma, aut boi nian Amang, pasisi ma asa na hupanginuman on, kalau boleh, lewatkanlah daripadaku kiranya cawan ini. Alai iboto borat do, molo boi pasisi ma sian ahu sitaonon on. Tapi ialah bukan kehendakku, kehendakmulah yang jadi. Ndang lomoku, lomo ni roham ma na saut. Itu yang dia tahu. Tahu betul dia penderitaan itu akan dia alami. Dan dia mencoba bermohon, kalau bisa, jauhkanlah kiranya daripadaku penderitaan ini, cawan ini. Tapi bukan kehendakku, kehendakmulah yang jadi. Alani do, amang inang, ini yang Tuhan akan alami yang seharusnya menjadi bagian kita. Sasintongna bagianta do on. Maka kalau ada cambukan di tubuh Yesus, itu sebenarnya cambukan untuk kita. Kalau ada ludah di muka Yesus, itu sesungguhnya ludah untuk kita. Tapi dosa semua dunia ini ditimpakan ke satu orang. Baen hamu ma jo lincing-lincing tu sude pangisi ni portibi on, dilincingkon tu Tuhan Jesus. Maka bukan tidak masuk akal kalau tubuhnya tercabik-cabik, terkoyak-koyak, mukanya penuh ludah yang seharusnya untuk kita, tapi ditimpakan kepada satu orang. Bukankah ini menyadarkan kita, menggiring kita untuk sepenuhnya menjadi pengikutnya yang setia? Gabe siseanna na sintong marholong ni roha tu ibana, na mangulahon sude na nidokna. Maka ketika kepada dua orang murid itu Tuhan berkata, "Pergi ke sana, lakukan ini," muridnya melakukan dengan penuh keyakinan. Maka kepada kita hari ini, kalau Tuhan memerintahkan, "Ulahon ma on, ulahon on, ulahon on," bukankah kita dengan penuh yakin akan melakukannya? Dan Tuhan melihat, di sana akan terjadi ini. Dia sangat visioner. Iboto ibana do aha naeng masa tu ibana, aha naeng masa tu angka na porsea. Dan Dia yang menyediakan pertolongan. Dia memberi pertolongan tu angka na porsea. Diboto angka na naeng siulaonna. Amang inang, panitia tahun oikumene, amang inang, fungsionaris ni hurianta, sude hita orang-orang percaya, terimalah pengutusan Tuhan, penugasan Tuhan dengan penuh yakin dan tahu apa yang akan terjadi di depan. Sai hudok do songon on, hea do au manghobasi di Labuan Batu, pinggir-pinggir pantai. Yang kalau di situ, amang inang, molo ro udan, ba ndang masa isi marsepeda motor manang marsepeda dayung, sandok mardalan pat ma. Molo ro udan isi, mula musim-musim bulan Agustus sampai Desember, bahkan Januari, kalau ke gereja itu bukan kaki yang pakai sepatu, tapi tangan. Jadi nang borhat tu gareja, ba itiop ma sipatu on, igulung salawar, i do tong. Ba Amang Pasaribu hea do, di Aek Nabara, iboto do songon dia peristiwa ni. Laho tu gareja, itiop sipatu, igulung salawar, ba sahat di gareja icuci ma pat. Ala gareja on pe lante tano do. Nang i jadi, ah, toe ma, tongkin nai mulak nama, ndang pola pangkeon sipatu on. Holan ipeakkon ma songon i. Dung i laho mulak muse gareja, itiop sipatu on, mulak ma igulung salawar. Jadi yang pakai sepatu bukan kaki, tangan gitu. Molo isi, amang inang, ba molo nga ro udan, ba igantung ma sepeda motor digantung, sepeda digantung, jalan kaki. Hea ma ro tusi sahalak pandita sian Tanjung Balai. Dia naik kapal. Sahat di Tangkahan goarna, alai sai boto hamu pelabuhan. Molo pelabuhan sasintongna ga itu agak besar. Ini Tangkahan on holan hau-hau do ipajojor songon i. Asa boi nangkok jolma sian sampan-sampan. Sahat di Tangkahan i, ari Minggu manogot, turun ma pandita on sian kapal i, jumpangsa ma doli-doli di Tangkahan i. E lae, inna pandita on ma tu doli-doli on, iboto ho do gareja on? Ipatudu ma goar ni gareja on dohot alamatna. Huboto, amang. Ai pandita do hamu? I do. Pataru ma jo au tu gareja i. Ai daong amang, ndang sanga au, alana marminggu annon hami jam 10, markoor hami naposo bulung di gareja nami HKBP. Inna doli-doli on, daong, pataru ma jo bah. Ai ndang huboto annon. Daong, mura do amang. Dalan tu gareja i annon, mardalan ma hamu sian on, lurus ma hamu, adong simpang annon tu siamun, dung i tu siamun muse, dung dapot tu hambirang, tigor nai tu hambirang tu siamun, tu hambirang muse otik, tu siamun, isi ma annon gareja i. Inna doli-doli on, nga marsak bingung pandita i, boha ma annon. Patorang sahali jo. Ba doli-doli on pe ndang ingot patorangkon be, na didok nangkin kan, nga bingung tong ibana. Mura do amang, tigor, tu siamun, tu siamun, tu hambirang, tigor muse, tu hambirang, tu siamun, isi ma gareja i. Inna doli-doli on, daong, baen ho pataruonmu daong, ndang huboto annon i. Tolong ma jo. Tarlambat au annon, markoor hami jam 10 di gareja nami. Beha pe dohononmu anggia, pataru ma jo au. Ujungna sai marungutungut ma doli-doli on, mardalan ma halak i pataru, ai bereng be nga jam 3, tarlambat na baen na rohana. Mardalan ma halak i. Sahat ma isi halak i, 1,5 jom mardalan, mardalan pat. Huhut mangkatahatai, huhut marjamita i pandita on tu doli-doli on. Sahat ma halak i 10.30. Ai 10.30, jam 11 masuk antong. Sahat ma i gareja i. Dung i, mauliate ma damang, laho ma mulak ma au, sanga dope markur, nang pe tarlambat annon, inna doli-doli on. I do, ai boti ma anggia, inna pandita on. Ison ma hita marminggu. Ison na taboan marminggu, denggan parmingguon, asa hupatuduhon Tuhan on dalan tu banua ginjang. Inna pandita on, ndang amang pandita nami, naeng markur hami i gareja nami. Ison ma hita, ingkon ison do annon botomu ma dalan tu banua ginjang. Inna doli-doli, pandita i, ndang amang, santai ma, laho ma au. Dalan tu banua ginjang do immu, dalan tu gareja pe sai boto ho. Inna pandita i. Dalan tu gareja. Alai kekesalanna ma i kan i do. Ai ndang adong dos dalan tu gareja, dalan tu banua ginjang. Amang inang, molo dalan tu gareja boi do ndang taboto, ndang i, ai ingkon tapangke do Google Maps. Tasungkun angka dongan, nuaeng adong Google Maps, molo baru ingkon manungkun do sada-sada. Alai beha do hita melihat ke depan, beha do hurianta 4 taon tu jolo. Hobasan ni angka fungsionaris on. Bisakah menghantarkan seluruh umat, sude ruas ni pasar Minggu on pataruonna mananda Debata tu banua ginjang. Dan saya pikir panitia juga tidak kurang fungsinya seperti itu, menghantarkan banyak orang semakin mengenal Tuhan, bukan justru mengaburkan. Gabe lilu haporseaon ni jolma marhite angka panghobasion na tapatupa. Nah, bagaimana kita dalam setiap pelayanan kita sebagai aha pe, manang na ketua dewan, seksi-seksi, panitia-panitia, apalagi hubege gareja on bulan 7 marpesta gotilon. Bagaimana itu semua menghantarkan orang semakin mengenal Tuhan? Marhite na jinalona, marhite aha ibana mangulahon, mamelehon dirina, harus itu mengantarkan orang mengenal Tuhan. Unang gabe mago, sega haporseaon ni jolma, kehilangan kepercayaan. Trust. Ruas ni huria perlu dibangun marhite angka panghobasionta tonga-tonga ni huria nang kepanitiaan-kepanitiaan. Alani i amang dohot inang, di Minggu Palmarum on, Palma, Palem, menyimbolkan bagaimana sukacita menyambut seseorang. Jala i do na tahirim di Minggu Palmarum on, kita semua membuka jalan, mangungkap dalan ni Tuhanta, bongot tu hita Hosianna, menyambut Sang Raja tu ngolunta. Topik ni minggunta, ida rajam ro manopot ho. Tuhan menghampiri kita, banggalah kita, las ma rohanta, Tuhanta i sandiri ro mandapothon hita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hatam naung mangantoi hami di Minggu Palmarum on. Di na ro Ho mandapothon huta Jerusalem, mandapothon hamatean i. Nang pe diboto Ho do Tuhan, hamatean do jaloonmu disi. Alai ndang mangelak Ho, didapothon Ho do laho mangulahon parsuruon ni Ama i tu Ho, laho pasidingkonsa, paluahon saluhut manisia. Alani i Tuhan, nang hami angka naposom on, naung tinobusmu on, ajari ma hami, asa molo adong dilehon Ho tugas dohot tanggung jawab tu hami marhite huriam, ulahononnami i mansai denggan di bagasan las ni roha. Papos rohanami, molo disuru Ho i naung Ho do manjoloani hami. Ajari hami molo adong diharingkothon huriam, diharingkothon Ho sian hami marhite huriam. Ajari hami Tuhan mamelehonsa di bagasan las ni roha. Jala hatam do mandok tu hami, gira do i pasuangonmu. Asi ma roham, ia tung adong dihirim Ho, diigil Ho sian pasupasum naung nilehonmi tu hami, pangkeonnami, pangkeonmu, diharingkothon Ho, ungkap rohanami, laho mamelehonsa di bagasan las ni roha. Sai ro ma Ho ale Tuhan, topot ma hami di bagasan ngolunami. Di angka pardalanan ni ngolunami, rap dohot Ho ma hami. Topot hami Tuhan. Ungkaponnami ma rohanami, Jala masuk ma Ho mian di hami, mian di ngolunami, mian di rohanami. Pasupasu ma fungsionaris ni huriam on na naeng ojak di ari sadari on, patuduhon panghobasion na dumenggan, mamboan torop ruas ni huriam on lam mananda Ho, mananda banua ginjang marhite angka panghobasion nasida. Songon i ma nang panitia tahun oikumene inklusif na naeng lantihon di ari sadari on, nang nasida ma pe pangke ma gabe ulaulaam. Parhiteanmu patandahon na sintong do holong ni roham di hami, asa lam sude hami tu Ho Tuhan mangihut mangkalashon asi dohot holong ni roham. Tarpuji ma Ho Tuhan. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, oloi ma tangiangnami on. Amen. Tapasahat ma peleanta na paduahon tu jolo. Anggo pelean amplop gotilon dung mulak pe annon sian gareja on tu jolo di pintu ni gareja tapasahat. Marende ma hita. Amen, haleluya. Sigomgom Amen, haleluya. Na sangkal jala na badia do Jahowa. Amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Marasi rohana, sumurung do Ibana, amen, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta, amen, haleluya. Alani denggan ni basana na tu hita, amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, angka amanami, inanami, masuk ma hita, tabereng ma lembaranta, acara pelantikan fungsionaris dohot pelantikan panitia tahun oikumene inklusif. Na parjolo andorang so acara on, annon jongjong ma di lantai parjolo sude majelis perbendaharaan, parartaon, sekretaris, bendahara, di tangga parjolo, dung i sude dewan di tangga paduahon ma, jala sude ketua-ketua seksi di pudi ni dewan ma annon, jala sude anggota seksi, KSB-KSB seksi jongjong ma di ingananna. Dung i dung simpul annon hupasahat hami SK, menghemat waktu, adong do hupotong hami disi acara, ingkon adong hian do mandok hata disi alai ala ni ulaonta sadari on, holan hami ma annon pasahathon beberapa mungkin arahan, dung simpul hupasahat hami SK asa boi tur dilanjuthon amang preses annon tu acara pelantikan panitia tahun oikumene inklusif. Alani i taparade ma rohanta, angka amang inang, marende ma hita nomor 149 ayat 1. Hutongtong ihuthononku, Jesus Sipangolu au. Tung na so tadingkononku, Ho na paluahon au sian sasude dosangku dohot sian uhum i. Na tongtong ariarangku, jala parhosahonki. Hamu angka dongan sahaporseaon, sude hita na sahuria on. Sadari on patupaonta ma pelantikan majelis perbendaharaan, parartaon, sekretaris, bendahara, dewan-dewan periode 2024-2028, dohot seksi-seksi ni hurianta periode 2024-2026. I ma na mangurupi hurianta, patulushon ulaon panjoruon ni huria na tolu i, i ma koinonia, diakonia, dohot marturia, na marojahan tu aturan dohot peraturan ni HKBP. Ala ni i tabege ma surat keputusan dohot ketetapan ni uluan ni huria taringot tu nasida. Disahahon sekretaris ma SK. Surat Keputusan Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu nomor 02/D8R8/IIII/2024 tentang susunan pengurus HKBP Pasar Minggu berdasarkan Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Menimbang, perlunya pergantian pengurus Majelis Perbendaharaan, Bendahara Jemaat dan Dewan-dewan periode 2024-2028 dan seksi-seksi periode 2024-2026 yang sudah berakhir. Mengingat Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Memperhatikan, satu, hasil rapat majelis tahbisan, dua, hasil rapat dewan-dewan dan seksi. Memutuskan menetapkan, satu, susunan pengurus Majelis Perbendaharaan, Bendahara Jemaat, Sekretaris Jemaat, dan Dewan-dewan periode 2024 sampai dengan 2028 dan seksi-seksi periode 2024 sampai dengan 2026 sebagaimana dalam lampiran surat keputusan ini. Dua, dengan sendirinya kepengurusan Majelis Perbendaharaan, Bendahara Jemaat, dan Dewan-dewan periode 2020 sampai dengan 2024 dan seksi-seksi periode 2022 sampai dengan 2024 berakhir. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan, dan apabila ada kekeliruan akan diperbaiki kemudian sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 24 Maret 2024, Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M. Lampiran Surat Keputusan Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu nomor 02D8R8/IIII/2024, susunan pengurus Majelis Perbendaharaan, Bendahara Jemaat, Sekretaris Jemaat, dan Dewan-dewan periode 2024-2028. Satu, Majelis Perbendaharaan, Ketua Amang Sintua Insinyur Ido Hutabarat, M.S.M., anggota, satu, Inang Sintua Hani boru Hutagalung, S.E., dua, Amang Sintua John Flores Panjaitan. Dua, Bendahara Jemaat, Amang Sintua Manahara Simangunsong, S.E., M.M., ex officio anggota Majelis Perbendaharaan. Tiga, Sekretaris Jemaat, Amang Sintua Haga M.H. Simatupang, S.E., ex officio anggota Majelis Perbendaharaan. Empat, Dewan Koinonia, Ketua Inang Sintua Osna boru Silitonga S.Pd., Sekretaris Amang Sahala Tinambunan, anggota satu Amang Sintua Insinyur Juliantus P. Tobing, dua Inang Sintua Yanti Rosalina boru Silaen, tiga Amang Insinyur Guntur Sinaga M.M., empat Amang Aris Kristian Hutabarat, lima Inang Insinyur Erni Estiurlina boru Hutabarat M.Ba. Lima, Dewan Marturia, Ketua Sintua James Silitonga S.T., Sekretaris Inang Sintua T.R.U. Tarida boru Hutagalung, anggota satu Inang Sintua Servita boru Purba, dua Amang Evangelis Harlen Purba, tiga Amang Herbert Silitonga S.T. Enam, Dewan Diakonia, Ketua Inang Sintua Romal boru Sihite S.Km. Sekretaris Inang Dokter Sandri Javolo boru Manalu. Anggota satu Amang Sintua Bernard Matondang, dua Inang Sintua Tinur boru Barasa, tiga Amang Aris Panjaitan, empat Amang Tumpal Simanjuntak, lima Amang Riki Panjaitan. Susunan pengurus seksi-seksi periode 2024-2026. Satu, Seksi Sekolah Minggu. Ketua, Inang Dokter Rima Krismawati boru Simanjuntak, ex officio anggota Dewan Koinonia. Sekretaris, Amang Ronald Situmorang. Bendahara, Yunita Mei Erna boru Sibuea, S Farmasi Apoteker. Anggota, satu, Rumintang Erni Juwita boru Tanjung. Dua, Sinta Teresia boru Purba. Tiga, Penina Amone. Empat, Novalina boru Hutabarat. Dua, Seksi Remaja. Ketua, Tosi Lasro Ardilo Hutabarat, ex officio anggota Dewan Koinonia. Sekretaris, Marvelino Shalom Immanuel Sitompul. Bendahara, Anggita Beauty boru Simangunsong. Anggota, satu, Christine Casanova boru Hutapea. Dua, Bunga Sion Bellatrix Nikita boru Sinaga. Tiga, Caesar Pelemon Silitonga. Empat, Rey Norlan Ezekiel Tambunan. Pendamping remaja, satu, Marta SML boru Hutabarat. Dua, Katie Catherine boru Pasaribu. Tiga, Dumai Nina Hardini boru Simanjuntak. Empat, Eva Timoria boru Marbun. Lima, Mesri boru Sitinjak. Enam, Don Moris Aruan SP. Tiga Romawi, Seksi Naposobulung. Satu, Ketua, Kristihani boru Simanungkalit, ex officio anggota Dewan Koinonia. Sekretaris, Revandi Yohanes Hutabarat. Bendahara, Evelyn Margareta Uli boru Tobing. Anggota, satu, Devina Paulida boru Rumahorbo. Dua, Regina Angelin boru Butarbutar. Tiga, Bona Ivanov Tamba. Empat, Mana Hasiholan Paris Hutapea. Empat, Seksi Parompuan. Satu, Ketua, Inang Merintan boru Simbolon, SE AK, CA, Master Akuntansi, ex officio anggota Dewan Koinonia. Sekretaris, Inang Dewi Puspasari boru Sianipar. Bendahara, Duma boru Simanjuntak. Anggota, satu, Inang Tiurma Mularia boru Tampubolon. Dua, Inang Dumaria Agustina boru Tobing, sarjana psikologi. Tiga, Marni boru Rajagukguk. Empat, Inang Lasmawati boru Rumahorbo, sarjana akuntansi. Lima, Seksi Bapak. Ketua, Amang Luhut Marito Pakpahan, SE AK, MM CA, ex officio anggota Dewan Koinonia. Sekretaris, Amang Sony Victor Parulian Sinaga. Bendahara, Amang Budiman Hutapea, SH, SPN. Anggota, satu, Amang Robitar Hutahaean. Dua, Amang Ulman Situmorang, SE. Tiga, Amang Ginda Parsaoran Sitompul. Empat, Amang Julius Silalahi, ST. Enam, Seksi Lansia. Ketua, Amang Doktorandus Brigman Sinaga, ex officio anggota Dewan Koinonia. Sekretaris, Inang Insinyur Hari boru Gultom. Bendahara, Inang Martina boru Dolok Saribu, SKM, MM. Anggota, satu, Inang Eli boru Simangunsong. Dua, Amang Sintua Maraden Sidabutar, SH. Tiga, Amang Pemuda Jaya Tambunan, SH. Empat, Inang Rosdiana boru Tambun. Tujuh, Seksi Sending. Ketua, Inang Doktoranda Sandra boru Sidabutar, ex officio anggota Dewan Marturia. Sekretaris, Amang Sintua Nixon Saragih. Bendahara, Amang Sintua Karmel Tampubolon. Anggota, Inang Sintua Nurma boru Lumban Batu, dua, Inang Sintua Rosita boru Manurung, tiga, Inang Mutiara boru Nainggolan, empat, Amang Marcos Tobing. Delapan, seksi musik. Ketua, Amang Daniel Tampubolon, ex officio anggota Dewan Marturia. Sekretaris, Iren boru Simatupang. Bendahara, Hilda boru Tambun. Anggota, satu, Amang Sintua Abner Simamora, dua, Tasya boru Hutabarat, tiga, Amang Hesekiel Gultom, ST. Sembilan, seksi multimedia. Ketua, Amang Sintua Paido Siahaan, SE, MM. Sekretaris, Amang Sintua Bernando Sitompul, ST. Bendahara, Amang Harapan Coki Panjaitan. Anggota, satu, Ferdinand Sianturi, dua, Valen Febro Panjaitan. 10, seksi diakoni sosial. Ketua, Inang Theodora Monalisa Lasni Roharta boru Hutabarat, SS, ex officio anggota Dewan Diakonia. Sekretaris, Inang Mary Megaria boru Hutahaean. Bendahara, Inang Sarmauli boru Sinaga. Anggota, satu, Inang Dahlia boru Hutabarat, dua, Inang Mary boru Ambarita, tiga, Amang calon Sintua Salomo Pakpahan, empat, Amang calon Sintua Monstar Sianipar. 11, seksi pendidikan. Ketua, Amang Bontor Siringoringo, ex officio anggota Dewan Diakonia. Sekretaris, Amang Riko Siagian. Bendahara, Inang Pitta Romauli boru Gultom, SPD. Anggota, satu, Inang Dinar boru Simanjuntak, dua, Amang Ronald Simanjuntak, tiga, Inang calon Sintua Betty boru Sidabutar, empat, Inang Sintua Friska boru Hutapea. 12, seksi kesehatan. Ketua, Amang Dokter Ricardo Lumban Tobing, ex officio anggota Dewan Diakonia. Sekretaris, Suster Senandung boru Hutabarat. Bendahara, Bidan Sotiar boru Hutahaean. Anggota, Dokter Peter Sinaga, dua, Bidan Katarina boru Simangunsong, tiga, Bidan Jenny boru Sitompul, empat, Suster Yeli boru Tobing. 13, seksi kemasyarakatan. Ketua, AKBP Daulat Nainggolan, ex officio anggota Dewan Diakonia. Sekretaris, Amang Juni Simanjuntak. Bendahara, Amang Ramses Simbolon. Anggota, satu, Amang Vento Nainggolan, dua, Amang Patuan Nagugun Lumban Tobing, tiga, Amang Pandapotan Siahaan, empat, Amang calon Sintua Raimat Tampubolon. Demikian. Nunga dibege hamu surat haputusan taringot tu hamu. Nuaeng pe tangkasan nami ma hamu saluhutna. Na olo do hamu mangulahon ulaonmuna, hombar tu surat haputusan naung binegemuna i. Jala na olo do hamu mangulahon ulaonmuna, hombar tu aturan dohot paraturan HKBP. Molo na olo do hamu, dok hamu ma. Antong, nuaeng pe, ojakhonon nami ma hamu gabe fungsionaris HKBP Pasar Minggu, parar taon, sekretaris, bendahara, dewan, periode 2024-2028, dohot seksi-seksi periode 2024-2026. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, dipatau, dipargogoi, jala diparbisuhi Debata ma hamu mangulahon ulaonmuna. Amen. Sude ma hamu menghadap tu ruas ni huria. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, tajangkon ma nasida di bagasan dame dohot las ni roha. Sai masitangiangan hita asa margogo sude fungsionaris ni hurianta marhobas di periode hombar tu surat haputusan naung pinasahat ni hurianta na tu nasida. Pengambilan foto lah. Hundul ma hamu saluhutna di bagasan las ni roha. Di hamu angka amang inang, saotik ma sian hami songon sambutan dohot hata bimbingan ma ra saotik songon uluan ni huria. Na parjolo, husambut hami ma di bagasan las ni roha atas nama ni hurianta, rombongan ni amang preses na manguluhon hita sadari on, tu sude panitia tahun oikumene inklusif sian distrikta. Di bagasan las ni roha do, ate, sai las roha hurianta on manyambut hamu angka amang inang, ate, dongan angka pandita. Ia, sude ma tahe naung berkiprah 4 taon di kepemimpinan Amang Manik, hubereng ison sude ketuana. Songon na nidok ni amang pandita nangkin, songon do amang pinondang ni sian Menteng. Inang Seri Rama lagi yang sudah tua tapi tetap semua bisa hadir. Mauliate, inilah gereja kita, amang inang. Ya, umbagak gora gereja nami on sian gerejamu sude, ate. Nanggo pala i mamuji diri ba saotik kan. Selamat datang ma di hamuna. Na paduahon, ala sadari on pelantikan fungsionaris na imbaru, tontu dohonon nami ma, mauliate ma di sude pengurus fungsionaris periode 2020-2024 dohot seksi-seksi 2022-2024 naung berakhir sadari on. Secara khusus tu Majelis Perbendaharaan partaon ni hurianta di periode 2020-2024, Amang Sintua Daniel Butarbutar, Amang Sintua Gibson Siahaan, Sekretaris Huria Amang Sintua James, Bendahara Amang Manahara Simangunsong. Mauliate amang inang, amang, di panghobasionmuna di periode 2020-2024, tung dohonon nami do balga ni hamauliateon ni hurianta di sude panghobasionmuna na saperiode on. Secara khusus na sangat ingkon banggahononta sude angka amang inang, i ma di periode on naung diula ni, tong di Majelis Perbendaharaan sebelum nasida, i ma pengelolaan database sekretariat ni hurianta yang sudah hampir bisa dikatakan nilai 99,95%, sangat luar biasa pengelolaan database ni hurianta, dikelola oleh Majelis Perbendaharaan sudah begitu rapi dan bagus dan dengan sistem yang sudah ada. Jala mauliate ma khususna ma tu amang sekretaris ate, na loja terus mengupdate dengan bekerja sama dengan parartaon kita selama ini. Alani tangkas do dohonon nami nang tu seksi-seksi naung berakhir di periode 2022-2024, mauliate ma di angka panghobasionmuna, anggiat ma tu periode na imbaru on boi tetap ditingkatkan angka pelayanan-pelayanan di tonga ni hurianta. Sada ma ra ingkon uduthonon nami mansai tangkas tu hita saluhutna. Tacoba ma amang inang mangkatai lambok. serep, nang pola di bagasan angka hamurukon hita pasahathon sipasahatonta, alai sian serep ni rohanta ma, asa boi terbangun lebih bagus tu jolo, paboa na memang mian do Tuhan i di dirinta. Selalulah dengan rendah hati, kelembutan, menyikapi, mendengar, menyimak, dan melakukan segala sesuatu. Itulah bedanya organisasi gereja dengan mungkin organisasi-organisasi sekuler. Molo di luar boi hita muruk, alai molo di gareja tapasahat ma marhite hata halambohon. Itulah arahan-arahan kepada kami, kiranya Tuhan menguatkan kita dalam melakukan tugas kita di gereja kita. Naeng pe hupasahat hami ma partingkian tu amang preses, laho manguduti ulaon pelantikan di bagasan ari sadari on. Nuaeng sahat ma hita tu pelantikan Panitia Tahun Oikumene Inklusif Distrik 8 DKI Jakarta. Marende ma hita nomor 694. Jesus, Ho na bona dohot na adong di ahu, gogo dohot hosangki, sahat ma tu tanganmi, sahat ma tu tanganmi. Saat ini kita akan masuk dalam ibadah pelantikan Panitia Tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2024. Untuk itu, marilah kita dengarkan pembacaan surat keputusan ketetapan Preses tentang Panitia Tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2024 yang dibacakan oleh Pendeta Wilson Saragi, Sekretaris Distrik. Terima kasih kepada Amang Preses. Surat Keputusan Ketetapan nomor 119 garis miring D 8 Romawi garis hubung DKI garis miring SK garis miring 3 Romawi garis miring 2024 tentang Panitia Tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2024. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta yang berkedudukan di Jakarta menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan dan menetapkan. Mengangkat nama-nama yang tersebut dalam lampiran surat keputusan ketetapan ini menjadi Panitia Tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2024 dengan tugas-tugas dan ketentuan berikut ini. Satu, berkoordinasi dan bertanggung jawab kepada Preses dalam setiap pelaksanaan kegiatan. Dua, mempersiapkan dan melaksanakan program kerja Tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2024 sesuai dengan keputusan Sinode Distrik tentang program khusus orientasi Tahun Oikumene Inklusif 2024. Tiga, mengupayakan pengumpulan dana dari berbagai pihak yang tidak mengikat untuk menopang biaya program kerja semua bidang kerja dan biaya operasional kantor distrik serta pengembangan pelayanan distrik. Empat, memberikan laporan progres pelaksanaan program kerja dan pengumpulan dana secara berkala kepada Preses. Lima, masa tugas Panitia Tahun Oikumene Inklusif berakhir pada awal November 2024. Panitia memberikan laporan pertanggungjawaban akhir kepada Preses dan mentransfer hasil pengumpulan dana ke rekening distrik selambatnya akhir November 2024 atau sebelum Sinode Godang HKBP. Enam, surat keputusan ketetapan ini berlaku sejak ditetapkan. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperbuat, dan jika ada kekeliruan di dalam membuat surat keputusan ketetapan ini, akan ditinjau dan diperbaiki menurut seperlunya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 14 Maret 2024, Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Amang Pendeta Bernard Manik, Magister Teologi, tembusan 1 hingga 7, 8 pertinggal. Lampiran surat keputusan ketetapan Panitia Tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2024, penanggung jawab Amang Preses Pendeta Bernard Manik, Magister Teologi. Nama-nama yang kami bacakan, penasehat, ketua umum, sekretaris, bendahara, dan bidang-bidang, baik koordinator maupun anggota, dengan hormat kami undang ke depan setelah kami bacakan. Penasehat, semua anggota MPSD ex officio, semua kepala bidang dan sekretaris distrik ex officio. Satu, Amang Pontas Pane, HKBP Taman Mini, Inang Sintua Doktor Sri Rama Marpaung boru Butarbutar, HKBP Slipi, Amang Doktor Winston Manihuruk, HKBP Slipi, Amang Sintua Doktor Insinyur Pinondang Simanjuntak, MT, HKBP Menteng, Bapak Benjamin Naibaho, HKBP Kebayoran Selatan, Bapak Janti Sidauruk, HKBP Cibubur, Bapak Insinyur Max Darmawan Panjaitan, M.Tek., HKBP Kebayoran Baru, Bapak Doktor Wannen Pakpahan, HKBP Taman Mini, Bapak Kamidun Pandiangan, HKBP Perumnas Klender, Bapak Insinyur Sahat Parulian Pasaribu, HKBP Kebon Jeruk. Selanjutnya, Ketua Umum, Sintua Insinyur Ido Hutabarat, M.Sm., HKBP Pasar Minggu. Ketua satu, Sintua Insinyur Res Roberto Sinurat, HKBP Mampang Prapatan. Ketua dua, Bapak Joshua Sagala, HKBP Kapuk. Sekretaris Umum, Bapak Jansen Sitompul, S.H., HKBP Cibubur. Sekretaris satu, Sintua Insinyur Rusman Sagala, HKBP Jatiwaringin. Sekretaris dua, Bapak Riki Pangaribuan, HKBP Taman Mini. Bendahara, Ibu Merintan Simbolon, HKBP Pasar Minggu. Wakil Bendahara, Ibu Elmi Manurung, HKBP Pasar Minggu. Untuk bidang-bidang, bidang seminar, dialog, menggagas, mengorganisasi pertemuan oikumene, penanaman pohon, kerja bakti lintas agama, kunjungan ke pesantren, lembaga pendidikan agama, koordinator, Sintua Edi Hutagalung, HKBP Sudirman, anggota, Sintua Roselli boru Siahaan, HKBP Perumnas Klender, Sintua Merpin Panggabean, HKBP Kebayoran Baru, Sintua Bahtiar Marbun, HKBP Petojo, Sintua Dianti Sitanggang, HKBP Kebayoran Selatan. Bidang dua, pelatihan family gathering, pelayan penuh waktu, dan pelayan lintas denominasi. Koordinator Sintua Roselli boru Siahaan, HKBP Perumnas Klender, anggota Ibu Pontas Pane boru Simanjuntak, HKBP Taman Mini, dan Parhobas Kantor Distrik. Bidang tiga, pelatihan penginjilan Sekretariat Pelayanan Pusat Informasi Difabel Orang dengan HIV AIDS. Koordinator, Evangelis Wilfred Manurung, HKBP Kebayoran Lama, anggota Pendeta Tio Minar boru Ujung, Evangelis Hebron Manalu, HKBP Suprapto, Evangelis Hermina Sirait, HKBP Jatiwaringin, Evangelis Maulina Silaen, HKBP Duren Sawit, Sintua Tiurma Rotua Simanjuntak, HKBP Duren Sawit, Sintua Elkan Lumban Tobing, HKBP Kebayoran Baru, Evangelis Risma boru Sirait, HKBP Duren Sawit. Bidang BOAS, Bulan Oikumene Anak Sekolah Minggu. Koordinator, Las Maria boru Sidabutar, HKBP Jatiwaringin, anggota, Desi boru Nainggolan, HKBP Menteng Lama, Teresia boru Simanjuntak, HKBP Petukangan, Citra boru Hutabarat, HKBP Cijantung, Pendeta Rina Siahaan, Kantor Distrik. Bidang pembinaan pelatihan peningkatan ekonomi warga, pemberdayaan ekonomi lintas agama, koordinator, Doktoranda Sandra boru Sidabutar, HKBP Pasar Minggu, Ketua PPD, anggota Silvia boru Sirait, Sekretaris PPD, HKBP Menteng, Reni boru Siagian, Bendahara PPD, HKBP Cibubur, Rusna boru Hasibuan, Pengurus PPD, HKBP Petojo, Rosti boru Sibarani, pengurus PPD HKBP Cengkareng. Bidang bantuan kepada warga miskin dan pesta rakyat, koordinator Pendeta Abednego Sirait, HKBP Cijantung, anggota Pendeta Henry Jupri Manalu, HKBP Pulo Mas, Bapak Nathan Sitompul, HKBP Cibubur, Sintua Berlin Manurung, HKBP Rawamangun, Lady Vera boru Tambunan, HKBP Pasar Minggu. Koordinator acara dan perayaan, koordinator Ibu Vista boru Limbong, HKBP Pasar Minggu, anggota Pendeta Simon Petra Sihombing, HKBP Tanjung Priok Timur, Sintua Baringin Panjaitan, HKBP Menteng Lama, Sintua Daniel Siagian, HKBP Mampang Prapatan, Tasya boru Simanjuntak, HKBP Tebet, Kuartino Hutabarat, HKBP Pasar Minggu, Teti boru Sipahutar, HKBP Suprapto. Bidang ibadah, koordinator Inang Pendeta Ridoi boru Batubara, kantor distrik, anggota Inang Pendeta Duma Samosir, Amang Pendeta Arthur Sitorus, Kebayoran Selatan, Pendeta Tumpal Silitonga, HKBP Kamal Raya, dan tim musik Letare, Distrik 8 DKI Jakarta. Bidang konsumsi, koordinator Ibu Sondang boru Siahaan, HKBP Cakung, anggota Ibu Doktoranda Sandra boru Sidabutar, HKBP Pasar Minggu, Pendeta Lose boru Sitompul, kantor distrik, Ibu Mida boru Nainggolan, Pasar Minggu, Ibu Erni boru Hutabarat, Pasar Minggu, Theodora Monalisa boru Hutabarat, Pasar Minggu, Ibu Dahlia boru Hutabarat, HKBP Pasar Minggu. Bidang dana, koordinator Inang Nyonya Sintua Age Simanjuntak boru Nababan, HKBP Jatiwaringin, anggota seluruh pendeta resort dan pimpinan jemaat. Sintua Riri boru Simarmata, HKBP Kebayoran Baru, bendahara distrik, Sintua Demak Hutasoit, HKBP Taman Mini, ketua lansia distrik, Sintua Tongari Sianturi, HKBP Sudirman, Nyonya Karolin Sian boru Hutapea, HKBP Kebayoran Baru, Luhut Pakpahan, HKBP Pasar Minggu, Risma Siregar boru Situmorang, HKBP Srengseng Sawah, Ibu Tiur Manurung boru Napitupulu, ketua Inahanna Rawamangun, Ibu Mary Tampubolon boru Siahaan, sekretaris Inahanna Distrik Pondok Bambu, Ibu Neti Sibarani boru Situmorang, bendahara Inahanna Distrik HKBP Tanjung Priok, Bapak Pendeta Japati Napitupulu, HKBP Duren Sawit, Bapak Pendeta Advent Nababan, HKBP Jatiwaringin, Ibu Pendeta Tiominar boru Ujung, kantor distrik. Bidang perlengkapan peralatan, koordinator Markus Hutabarat, HKBP Kebayoran Lama, anggota Lindon Silalahi, kantor distrik, dan Amang Sintua Jose Sianipar, HKBP Jatiwaringin. Bidang IT, dokumentasi, dan publikasi, koordinator Pendeta Doktor Franky Napitupulu dari Kairos TV, anggota Heri Tobing, New Kairos TV, Stella boru Pardede, New Kairos TV, Angeline Fiona M. Pane, B.Kom, HKBP Taman Mini. Bidang humas, koordinator Ibu Reni Sinaga boru Siagian, HKBP Cibubur, anggota Ibu Silvi boru Sirait, HKBP Menteng, Ibu Mariam C. boru Siregar, HKBP Menteng, Ibu Anna boru Siregar, HKBP Menteng, Olivia boru Simorangkir, HKBP Pasar Minggu, Ferdinand Sibarani, HKBP Petojo. Bidang kesehatan, koordinator Ibu Doktor Lydia Theresia Purba, anggota Doktor Ramli Tambunan, Doktor Elida Marpaung, Sintua Doktor Marta boru Sibarani, Doktor Robert Silitonga, Sintua M. boru Sitorus, HKBP Perumnas Klender, Sintua Tiurma Rotua boru Simanjuntak, HKBP Duren Sawit, Sintua Nita Roida boru Samosir, HKBP Duren Sawit. Bidang umum sekretariat, koordinator Pendeta Wilson Saragi, anggota Carter Pangaribuan, Diana boru Sihombing, Diakones Intan Simanungkalit, dan Laura boru Situmorang, HKBP Ancol Podomoro. Jakarta, 14 Maret 2024, Praeses Distrik 8 DKI Jakarta, Amang Pendeta Bernard Manik, Magister Teologi. Terima kasih. Bapak dan Ibu, saudara yang dikasihi Tuhan, Bapak Ibu telah mendengar surat keputusan ketetapan Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tentang pengangkatan Bapak Ibu saudara-saudari dalam kepanitiaan tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2024, sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP. Kini saya bertanya kepada Bapak dan Ibu saudara sekalian, Apakah Bapak dan Ibu, saudara-saudari bersedia mempersembahkan hidupmu untuk melaksanakan tugas dan tanggung jawab sebagaimana yang telah dibacakan tadi? Di dalam nama Allah Bapa dan nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus, saya melantik Bapak, Ibu, saudara-saudari menjadi panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2024. Kiranya Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja, menyertai dan menolong kamu melakukan pelayanan ini demi kemajuan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Amin. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah kami di dalam Yesus Kristus, kami memuji nama-Mu atas segala penyertaan-Mu terhadap gereja-Mu HKBP Distrik 8 DKI Jakarta ini. Engkau memanggil dan memilih jemaat-Mu ini menjadi panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2024. Mampukanlah mereka menjadi hamba-Mu yang setia, menunaikan tugas pelayanan yang diembankan kepada mereka. Perlengkapilah mereka dengan Roh-Mu, agar pelayanan mereka berkenan di hadapan-Mu, mewujudkan oikumene inklusif demi menunaikan tugas panggilan-Mu, bersekutu, bersaksi, dan melayani umat-Mu dan masyarakat. Dengarkanlah doa kami di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Praeses dan panitia. Dengan demikian kami mengundang panitia untuk kembali ke tempat duduk. Selanjutnya kita akan mendengarkan sesi mandok hata parjolo sahali ma sian Ketua Panitia Amang Sintua Insinyur Ido Hutabarat, M.S.M., laos diuduti bimbingan pastoral sian Amang Praesesta, domu tu partingkian boi ma sepanjang perlu dan sependek mungkin. Mauliate, godang. Horas ma di hita saluhutna. Na huparsangapi hami Amang Praeses, Amang Pendeta Bernard Manik. Na huparsangapi hami sude MPSD sian HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Na huparsangapi hami sude amang pandita, amang pandita dohot inang pandita sian HKBP Pasar Minggu, dohot sude amang pandita, inang pandita na di kepanitiaan. Na huparsangapi hami sude pangula na gok tingki, pelayan penuh waktu yang menghadiri hari ini. Na huparsangapi hami sude penasehat, Dison do sude lengkap ketua pemberdayaan, Amang Doktor Pinonda Simanjuntak, mauliate amang. Dison do ketua tahun kesehatian, Amang Pontas Pane, mauliate amang. Dohot inang. Dison do ketua tahun profesionalisme, Amang Winston Manihuruk dohot inang, mauliate amang. Dison do penasehat, Inang Seri Rama boru Butarbutar, mantan ketua PPD, mauliate inang di haroromuna dohot amang. Dison do amang penasehat nami na selalu mendampingi hami, Amang Insinyur Sahat Pasaribu dohot inang, tulang nami ate. Mauliate amang. Dison do umbahen penasehat nami Amang K. Pandiangan. Mauliate amang. Jala na hupasahat hami sude panitia, dongan panitia tahun oikumene inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Mauliate ma di haroromuna. Jala na huparsangapi hami sude ruas ni HKBP Pasar Minggu dohot pengurus-pengurus na baru dilantik. Selamat ma parjolo ate. Parjolo tama do hita mandok mauliate di Tuhan Debata, di siala asi dohot holong rohana boi hita ro sadari on di bagas joro ni Debata, i ma di acara pelantikan panitia tahun oikumene inklusif HKBP Distrik 8. Terima kasih tu Amang Praeses atas kepercayaanmuna, Amang Praeses, di hami kepanitiaan, tarlumobi di hami menunjuk hami songon ketua tahun oikumene inklusif. Satu tugas yang berat, alai pas do jamita ni Amang. Jala on ma himbauan ke kita panitia semuanya, marilah dengan sukacita kita pinjamkan apa yang ada pada kita kepada Tuhan. Karena Tuhan akan mengembalikan kepada kita berlipat ganda. Itu saja pesan hari ini bagi kita seluruh panitia untuk dapat melakukan kegiatan dalam satu tahun ini sampai bulan November. Kiranya Tuhan ma na mandongani dohot mamasumasu hita saluhutna. Jala mangido hami tu sude amang penasehat dohot inang penasehat dukungan baik moral dohot material asa boi sude terlaksana kegiatanta. I ma hata sian hami songon ketua panitia. Mauliate ma di Tuhanta. Horas ma. Horas ma di hita sude amang dohot inang. Sai hurimpu ma malo marhata-hata sian amang i do on, hape malo nasida. Sai marbahasa Indonesia do tu amang mangkatai hape luar biasa do hata Batak nasida. Hubege nga marsiajar nasida gabe parsinabul. Sukses ma amang ate. Amang inang, parjolo hupasahat ma selamat tu amang inang sude nangkin fungsionaris ni hurianta on na ingkon tangkas hilalaonta hita rade mamelehon diri marhobas di huria na on, adong na 4 taon di dewan dohot 2 taon di seksi-seksi. Berbuatlah sebanyak mungkin amang inang angka inovasi-inovasi laho paehehon hurianta on. Molo marjamita au di huria-huria na asing di Jakarta on, saya selalu mencontohkan HKBP Pasar Minggu ini dalam bidang pelayanan sending. Alani, terus ditingkatkan supaya bagi gereja-gereja lain di Jakarta benar-benar HKBP Pasar Minggu ini menjadi pilot project di angka panghobasion di sending, utamanya melayani kaum marginal, petugas terminal, parkir, tambal ban, dan sebagainya. Oleh karena itu, distrik tidak segan-segan menyumbangkan ke pelayanan sending ni hurianta on, dua tahe inang, gabe tolu kompresor laho pakeon ni angka panghobasion di sending. Selamat sekali lagi mengabdi dan mempersembahkan kemampuan-kemampuan kita untuk melayani Gereja HKBP Pasar Minggu yang adalah melayani Tuhan. Amang inang, panitia tahun oikumene inklusif, pelayanan beliau-beliau ini cukup singkat, hanya 8 bulan lagi ke depan. Walaupun sebelum pelantikan ini sudah memulai gerakannya, karena program pertama nanti adalah tanggal 4 sampai 5 April, dan pekerjaan besar gathering semua pendeta dan keluarga distrik ini juga pendeta-pendeta kita dari luar HKBP untuk menunjukkan inklusivitas oikumene kita. Hita uji do menghadirkan beberapa pendeta dari gereja-gereja di luar HKBP. Kami sangat berkeyakinan karena 3 tahun pengalaman kita di distrik ini, sian tahun pemberdayaan di zaman Covid, dikendalikan di nakhoda amang Sintua Doktor Pinondang, cukup berhasil saya pikir. Kemudian tahun 2022 tahun kesehatian, diketuai amang Pontas Pane, dan inang juga ikut berperan aktif, demikian juga Enji. Kemudian tahun profesionalisme dalam penatalayanan tahun 2023, semuanya cukup baik dan berhasil, sangat luar biasa. Taon on, taelek ma nasida gabe penasehat. Ala pengalaman na cukup baik itu sangat baiklah diterapkan dalam kepanitiaan tahun ini. Hadir muse inang Sintua Doktor, naung pensiun inang Doktor Seri Rama, berkenan juga menjadi penasehat. Demikian juga Amang Sahap Pasaribu dan inang menjadi penasehat, Amang Kamidun di belakang dari Klender, Amang Kamidun Pandiangan. Jadi hupikir amang inang tu jolo molo bergabung sude angka na bolon di bangso on dohot na bolon di hurianta, tidak ada yang tidak bisa kita lakukan. Yang penting kita bersama-sama, pekerjaan-pekerjaan besar apapun dan sesulit apapun bisa kita lakukan. Hirim rohanami, taon na ro muse manang na taon dia pe i, Amang Sintua Ido ini berkenan menjadi penasehat, kan begitu. Dan mungkin juga di antara kita yang hadir di sini banyak sekali potensi yang boleh kita gali untuk mengembangkan gereja kita ke depan. Amang inang, jumlah kita cukup besar, itu menunjukkan bahwa kita punya power yang sangat tinggi mengembangkan gereja HKBP. Dan kami selalu mendapat laporan lebih dari apa yang ditargetkan dari semua kepanitiaan-kepanitiaan itu. Alani i mauliate godang ma di kesediaanmuna angka amang inang, kami terus akan mendoakan, memberikan masukan-masukan. Apalagi tahun ini kita menjangkau pelayanan lebih luas, molo didokkon tahun oikumene inklusif, tidak hanya bersentuhan dengan HKBP, tapi gereja-gereja tetangga, bahkan lebih dari itu, tu angka ugamo na asing. Karena itu peningkatan ekonomi kreatif yang diketuai Inang Sandra nanti akan melibatkan gereja-gereja tetangga dan umat non-Kristiani dalam mengembangkan ekonominya. Tabayangkon ma jo bulat ni ulaon i. Jadi mana nanti UKM, pelaku-pelaku UKM, bukan hanya dari HKBP, bukan hanya dari Kristen, tapi dari gereja, non gereja juga akan nanti kita coba rangkul. Alani i selamat melayani ma angka amang inang, selamat marhobas. Apa yang kita kerjakan kurang lebih 11 bulan ini menjadi monumen yang sangat penting dan bersejarah di HKBP Distrik 8 DKI Jakarta ini untuk ke depan menjadi contoh, menjadi role model tu angka panghobasion na mangihut. Perutusan dari setiap gereja tadi saya pikir cukup luas, hampir sude huria di DKI Jakarta on adong utusanna dison, membuat kita semakin mudah untuk berkoordinasi dan melaksanakan pekerjaan-pekerjaan kita dalam kepanitiaan ini. Selain mauliate, selamat angka amang inang. Mauliate secara khusus di HKBP Pasar Minggu, naung paloashon hami patupahon pelantikan i dison. Martamba ma angka ulaon na denggan dohot na balga di HKBP Pasar Minggu on. Amang Pontas Pane baru minggu yang lalu dilantik menjadi ketua yayasan, pengelola, so marpikir. Kita doakan juga amang ini sukses membawa yayasan ini ke depan. Jala taon na salpu dilantik do nasida gabe ketua badan usaha. Jadi piga hali nai lantikon amang on annon di kantor pusat ndang binoto. Begitulah kalau Tuhan percaya melalui gerejanya, semakin banyak tanggung jawab yang diberikan kepada kita. Hupikir sude do hita Boi songon i, kalau kita menunjukkan dedikasi dan panghobasion na mansai denggan di tonga-tonga ni hurianta. Songon i ma na boi pasahat hami, horas ma di hita saluhutna. Marende ma hita laho paujungkon parmingguonta, jongjong ma hita saluhutna. Godang situtu ulaon buaton, dipasahat tu hata Tuhan. Ndang adong be tingki marnalema tahi, manang dibaen roha tongtong. Sai patupa ma i halani Tuhan i, so mangkirim malotna Tuhan. Debata do marnida na niula i, manang na adong parboan i. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian nilehonMi peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hungkus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa humparhasian hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Selamat hari Minggu, horas ma di hita saluhutna. Tu jolo ma ra, panitia nanggo pala KSB na i, rap do amang preses do amang sekdis. Da songon i ma angka dongan parhobas, parhalado. Ison ma hita masisalangan, i jolo ma amang preses dohot nanggo pala panitia inti. Dohot ketua dewan, sude, tu jolo ma hita, angka parartaon, KSB na baru dilantik, tu jolo ma hamu amang, masisalangan di jolo ma hita. Olo, jala tumpakta tu pesta gotilon, nga iparade ingananna di jolo, tong ma taingot.